Min ghairi ujbin, dâri tanpa ujub. Artèna ikhlas. Adzikir la ilaha illallah, ikhlas karena Allah, bhândhingin karena ujub. Maka tara biha ta'irun tahtal arsy. Maka bâdâ mano' sè ngabbher neng è bâbâna arsy. Arsy panèka singgasana Tuhan di atas. Kanjeng Nabi lambâ' bâktona Isra Mi'raj toman dâpa' ghânèka. Syarat, ana' sè pas onènga maca Qur'an, sè pas onènga aghâma, nèka rèng towa ikut campur dâlem na'-kana' sè pas onènga. Dâlem ikut campur kowa bisa kalabân malaè dhibi', rèng seppona sè malaè maca Qur'an, sampè' maca Yasin, onèng tahlil. Otabâ mon ta' maca malaè dhibi', èsabâ' ka madrasah, èsabâ' ka pondhuk, pas sè abiayaè orèng seppona. Atè panèka hakèkaddhâ sobung sè jhubâ'. Atè panèka hakèkaddhâ sobung sè napa? Ngajhâk marènta dâ' ka bârâ-bârâng. Salah satunya èngghi panèka kalabân cara adzikir. Hadirin, hadirat para rabu, dhâddhi nèka sè terakhir nèka, sapa-sapa orèng dhâbuna Kanjeng Nabi sè lèbât neng kobhurân, kemudian pas maca, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, wa huwa hayyun la yamutu, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Maca nèka, maka kobhurân ghâpanèka bi' Allah Ta'ala èpatèra'. Pas orèng sè maca èsapora, kemudian ètolès 1000 kabhâghusân, èangka' dârâjhâddhâ 1000 dârâjhât, bân èkosot 1000 kajhubâ'ân. Sadhâjâ para alim, para ulama, para kiyaè, para asatid sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ hormati, khususnya pengurus takmir Masjid Baitur Rahmah niki. Baitur Rahmah sè bhâdhân kaulâ hormati, sadhâjâ para hadirin, para anggota Majelis Taklim Nidaul Islam sè bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, è malem mangkèn sanajjân è dâlem kabâdâ'ân lep-cellep nèkè. Lep-cellep, du-redu, jân-ojân. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan èparèngè dâpa' dâ' ka'ènto. Nèka kan asina kan sengka kabbhi rèya. Sengka ngo'an neng è roma nyongngo' TV tang-ghentangan. Tapè kèng karena istiqomah, karena èpanggil sareng Allah, maka dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'ènto semangat. Karena hakèkaddhâ orèng entar dâ' ka tempat-tempat sè bhâghus, ka'ènto mènangka èpanggil sareng Allah. Ta' sembarangan orèng, nèka sè jhâu, nèka dâpa', nèka dâpa' tèngghi, tèngghi apa? Jambi Toro. Oh, Jambi Sari. Dâpa' tèngghi Jambi Sari. Bâdâ sè ghi' dâri jhâu dâpa' justru sè semma' sakadhâng ta' hadir, berarti ta' èpanggil sareng Allah. Maka dhân kaulâ bân panjhennengngan wajib asokkor. Sanajjân kabâdâ'ân lep-cellep, ghi' èparèngè kenceng kaangghuy semangat, kaangghuy hadir dâ' ka majelis dzikir, majelis ilmu ka'ènto. Samoghâ kita semua dhân kaulâ bân panjhennengngan senantiasa èparèngè istiqomah. Shalawat sareng salam ngèrèng atorraghi dâ' ka Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta kita minadz-dzulumati ilan nur. Hadirin para rabu rahimakumullah. Ngèrèng lanjuttaghi maosan kètab. Ka'ènto, bab sè èadâ', ghi' ta' lastarè. Bab kaotama'anna kalimat la ilaha illallah. Ngèrèng, bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man qala la ilaha illallah min ghairi ujbin tara biha ta'irun tahtal arsy yusabbihu ma'al musabbihina ila yaumil qiyamati, wa yuktabu lahu thawabuhu." Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah marratan ghufira lahu dzunubuhu wa in kanat mithla zabadil bahri." Hadis panèka nerrangaghi tentang kautamaanna kalimat la ilaha illallah. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man qala la ilaha illallah," sapa-sapa orèng sè ngoca' dâ' kalimat la ilaha illallah, min ghairi ujbin, dâri tanpa ujub, artèna ikhlas, adzikir la ilaha illallah, ikhlas karena Allah, bân ènggi karena ujub, maka tara biha ta'irun tahtal arsy, maka bâdâ mano' sè ngabbher neng è bâbâna arsy. Arsy panèka singgasana Tuhan di atas. Kanjeng Nabi lambâ' bâktona Isra Mi'raj toman dâpa' ghânèka. Nèka bâdâ mano' ngabbher, yusabbihu ma'al musabbihina ila yaumil qiyamah. Napa nèka? Tèghâl. Ghi, tèghâl. Pola soro ambu, soro ambu, ambu. Yusabbihu ma'al musabbihina, makè tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mano' sè ngabbher nèka alèng-lèng. Alèng-lèng ila yaumil qiyamah, sampè' arè kiyamat, ghu'-lagghu' alèng-lèng. Wa yuktabu lahu tsawabuhu, bân ghânjhârânna sè makè tasbih ghâpanèka, ghânjhârânna èbâghi dâ' ka orèng sè maca kalimat la ilaha illallah nèka. Dhâddhi, terros mano' nèka ta' bu-ambu sè makè tasbih, ghânjhârânna tasbih nèka èbâghi dâ' ka orèng sè maca kalimat la ilaha illallah. Nèka tamaso' rahmat, anugerah dâri Allah sè èparèngaghi dâ' ka ommat Nabi Muhammad. Padâ bân orèng aodu' kassa. Orèng aodu' kassa kan selama andi' odu', ya kan malaèkat nyo'onnaghi sapora. Selama ghi' andi' odu'. Mangkana disunnahkan nèka daimul wudu', langgeng wudu'. Mon biyasa orèng lambâ' nèka daimul wudu'. Dhâddhi bilâ kento' langsung ngala' wudu', bilâ kemmè langsung ngala' wudu', bilâ hajat langsung ngala' wudu', jâgâ tèdung langsung ngala' wudu', kan sanèka. Daimul wudu'. Kan selama andi' wudu' nèka bâdâ malaèkat sè nyo'onnaghi sapora ka Allah Ta'ala. Lah padâ bân nèka, selama ghi' ta' kiyamat, maka bâdâ mano' sè ngabbher, sè alèng-lèng, ta' bu-ambu makè tasbih, sè ghânjhârânna tasbih ghâpanèka èbâghi dâ' ka orèng sè maca kalimat la ilaha illallah. Tapè dengan syarat, bi ghairi ujbin, ta' ujub. Nèka sè berrâ'. Ujub nèka akhlak sè jhubâ', bâbâtek sè jhubâ', sèfat sè jhubâ', ujub nèka. Ujub nèka membanggakan diri. Membanggakan diri, memuji diri, memandang diri nèka hebat, menganggep abâ' nèka molja, nèka ujub. Kan bâdâ laghun, è pèkkèran dâteng laghun. Dhing abâ' marè maca Qur'an, maca Yasin, pèkkèran bâdâ. "Arè engko' rè. Bânnè engko' ta' bisa." Kan bâdâ laghun nganèka nèka. Bâdâ laghunna orèng atahajjud, umpama. Atahajjud tengnga malem, sè laèn tèdung, pas abâ' jâgâ. Tahajjud, marè tahajjud, pas sakadhâng muncul pèkkèran, "Arè engko'. Rowa, mon bânnè engko' tèdung." Nah, nèka ujub nyamana. Ujub. Nèka penyakit. Penyakit hati, penyakit atè. Padâ bân kalimat la ilaha illallah. Orèng maca kalimat la ilaha illallah, maca la ilaha illallah, arè engko' rè. Ta' ikhlas. ta' bisa. Burung mano' sè ngabbher ghellâ' nèka burung. Abâli ghâgghâr mano' nèka. Ta' jâgâ. Kan ta' ajhâmo mano' ta' odi'. Kecuali manan Tad Sariman jâgâ. Dhâddhi ikhlas, malarat ikhlas panèka. Nèka sè Kanjeng Nabi èberri' palangghârân ghairu ujubin, sè ta' ujub. Sè ta' ujub nèka bahaya. Ujub nèka sombherra sombong, sombherra takabbur, sombherra riya' nèka ujub. Dhâddhi takabbur nèka munculnya dhâri ujub. Anapa? Karena takabbur nèka nganggep orèng laèn ina, nganggep orèng laèn lebbi rendah, lebbi mabâ. Berangkat dhâri ujub, engko' hebat. Arèng bânnè engko' ta' bisa. Pasa'an, umpama pasa'an ngatamè Qur'an hatam sampè' ennem kalè. Arèng bânnè engko' ta' bisa. Ujub nèka. Mangkana kita dhân kaulâ panjhennengngan hadir ka majelis ilmu, hadir ka majelis dzikir kan maèlang nèka. Maèlang sèfat-sèfat sè jhubâ'. Sèfat-sèfat sè jhubâ', akhlak-akhlak sè jhubâ'. Dhâddhi ujub bahaya nèka. Padâ bân hasud, padâ bân riya', padâ bân napa? Ghi sèfat-sèfat sè jhubâ' laèn, dendam, bân bahaya. Karena napa? Karena nèka bisa maèlang ghânjhârân, bisa maèlang amal ibadah, bisa maèlang napa? Amal-amal soleh. Sehingga meskipun ibadah, nèka coma ollè ibadah. Coma ollè lesso, ta' ollè ghânjhârân. Atahajjud misalnya, jâgâ malem. Lagi orèng laèn tèdung. Oh, tèdung malolo. Nèka ujub. Karena abâ' arassa pola marè atahajjud. Maca Yasin tello kalè. Otabâ asadâka. Sadâka bâdâ pembangunan nyombang. Nyombang semmèn 50 umpama. Lah, bâ' è lem atèna bâdâ pèkkèr, "Oh, arè mon bânnè engko' ta' adâ' iyâ." Mon bânnè engko' ta' adâ' iyâ nèka ujub. Dhâddhi bahaya. Sèfat ujub nèka bahaya. Ta' arassa jhâ' lakar amal sè èlakonè ghâpanèka kèng karana hidayah dhâri Allah. Sampè' menghilangkan, maèlang campur tangan Allah. Seakan-akan karena abâ'na dhibi'. Dhâddhi, orèng sè ollèya ghânjhârân maca la ilaha illallah, sè mano' ngabbher maca tasbih nèka salama ghi' ta' ujub. Ujub panèka cem-macem. Sabâb ujub panèka cem-macem. Bâdâ ujub nèka karena polana soghi. Ko' soghi, kemudian asadâkaè bânnya'na orèng, pas, napa? La-kabâlâ, ca'na mangkèn, èpaviral, umpama. Oh, arèya, bânnè engko' ta' bisa. Bisa karena harta. Bisa karena pangkat atau jabatan. Andi' jabatan, andi' pangkat, napa bhâi. Jhughân bisa karena èlmo, karena andi' èlmo. Oh, pènter, cerdas, umpama. Bânnè engko' orèng pènter, apa, orèng laèn budhu, coma engko' sè pènter, umpama. Bisa jadi karena nèka, dhâddhi parlo ngastètè. Karena ujub nèka termasuk, napa, sifat yang tercela. Bânnya', napa, akhlak atau sifat-sifat nèka kan bâdâ duwâ' sifat. Akhlak nèka bâdâ duwâ', sifat nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ akhlak al-mahmudah, akhlak yang terpuji, bâdâ akhlak al-madhmumah, akhlak yang tercela. Ghi akhlak yang terpuji, ghi di antarana istiqomah, ikhlas, tawakal, qanaah, sabbhâr, bân saterrossa. Ghi akhlak yang tercela, ghi riya', terro èalemma orèng, takabbur, ujub, hasud, dendam, bân saterrossa. Dhâddhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè maca kalimat la ilaha illallah tanpa ujub, arèya bhâkal bâdâ mano' sè ngabbher, sè mano' ghâpanèka maos tasbih sampè' arè kiyamat, ghânjhârânna tasbih ghâpanèka bhâkal èbâghi dâ' ka orèng sè maca la ilaha illallah. Kemudian, Dhâbuna Kanjeng Nabi, وقال النبي صلى الله عليه وسلم, dhâbuna Kanjeng Nabi, napa? من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله مرة. Sapa-sapa orèng sè maca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sakalèyan, غفر له ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر. Maka èsapora dhusana orèng ghâpanèka, sanajjhân dhusa ghâpanèka padâ bân kapo'na tasè'. Nèka dhusa èsapora, sè maksod dhusa sè èsapora nèka, dhâbuna para ulama nèka dhusa sè kènè'. Bânnè dhusa sè rajâ. Mon dhusa sè rajâ, nèka Nabi tobhâti khusus. Dhusa-dhusa sè kènè'. Lerres dhâbuna Allah ka'issa', dhâbuna Kanjeng Nabi, "إن الحسنات يذهبن السيئات." Kalakowan bhâghus, amal bhâghus, nèka bisa ngosot, bisa menghapus kalakowan-kalakowan jhubâ'. Sè masalah arassa. Napa dhusa kènè'? Arasanan umpama. Arasanan kan dhusa kènè'. Nèka bisa dihapus kalabân la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Otabâ maca istighfar, "Astaghfirullahaladzim, astaghfirullah, ko' ghi' bhuru ngalakonè dhusa." Umpama. Ta' sengaja, napa? Mokka' aib orèng, kan dhusa. Otabâ ta' solat, kèng karna tèdung, tangèddhâ, tadâ' sè ajâgâi. Ghi' ta' abhâjâng dhuhur sampè' dâpa' bâktona asar, ya kan? Ta' sengaja. Nèka dhusa-dhusa kènè' kan. Lah, karna panèka sè bisa èsapora. Bânnè dhusa rajâ, karna zina nèka dhusa rajâ. Ta' bisa kalabân maca la ilaha illallah Muhammadur Rasul, ta' bisa. Otabâ matè'è orèng. Nèka termasuk dhusa rajâ. Otabâ afitna. Afitna orèng è kabâlâ zina, umpama. Termasuk dhusa rajâ. Dan ta' bisa kalabân napa? Kalabân maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ta' bisa kalabân maso' istighfar, harus tobat khusus. Karna zina muhson, ta' bisa. Nèka termasuk dhusa rajâ. Dhâddhi sè maksod dhusa sè èsapora kowa èngghi panèka dhusa-dhusa sè kènè'. Ngèrèng. وقال صلى الله عليه وسلم، إذا مر المؤمن على المقابر فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. نور الله تلك القبور كلها وغفر لقائلها وكتب له ألف ألف حسنة ورفع له ألف ألف درجة وحط عنه ألف ألف سيئة. Kemudian, dhâbuna Kanjeng Nabi polè, èngghi panèka, "Idza marral mu'min," mon bâdâ orèng mukmin lèbât dâ' sèttong kobhurân, bâdâ kobhurân lèbât, kemudian pas ngoca', "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Maca nèka. Maka nawwarallahu tilkal qubur, maka Allah Ta'ala matera' dâ' ka kobhurân ghâpanèka. Kullaha, sakabbhiyânna kobhurân ghâpanèka. Kemudian, wa ghafara liqailiha, bân sè maca èsapora dhusana sareng Allah. Wa kataba lahu alfa alfi hasanatin, kemudian orèng sè maca ghâpanèka ètolès 1000-1000 kabhâghusân. Wa rafa'a lahu alfa alfi darajatin, bân orèng ghâpanèka èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah 1000-1000 dârâjhât. Wa hatta anhu alfa alfi sayyi'atin, bân èkosot bi' Allah 1000-1000 kajhubâ'ânna orèng sè ngoca' ghâpanèka. Nah, panèka sesuai napa sè èterrangngaghi neng kitab I'anatut Thalibin kassa'. Nèka kan mon Ahlus Sunnah wal Jamaah, nèka amal bhâghus, nèka kan yakin amal bhâghus dâpa' dâ' ka orèng sè matè, nèka. Maca Yasin, ghânjhârânna Yasin èkhusussaghi dâ' ka orèng sè matè nèka dâpa'. Maca shalawat, sallallahu ala Muhammad, èko ollè ghânjhârân. Ghânjhârân shalawat rèya bi' ko' èpadâpa' ka rèng towa sè tadâ' omor, dâpa' ghânjhârânna. La, nèka èsebbhuttaghi, mon orèng sè maca nèka bânnè neng è adâ'na, neng sèttè'na kobhurân, nèka Nabbhi khusus. Neng kitab I'anatut Thalibin, bab wasiat, mon ta' kalèbâ. Dhâddhi, mon tadâ' neng è adâ'na kobhur, usaha khusus. Engko' maca Yasin, ghânjhârânna èpadâ-padâ ka rèya, dâ' ka Muhammad umpama. Tapè mon neng sèttè'na kobhurân, ta' usaha khusus. Dâpa'. Mon neng sèttè'na kobhurân, ta' usaha khusus. Dan sesuai bân nèka, sapa-sapa orèng sè maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, bân saterrossa, maka bi' Allah Ta'ala ahli kobhur panèka èpatèra' kobhur. Padâ bân maca Fatihah. Padâ bân maca Fatihah. Dhâddhi panjhennengngan entar ka kobhurân lem Jum'at, Kemmis sore, entar ka kobhurrâ rèng seppona. Nèka makè ta' sebbhut nyamana, dâpa'. Nèka la aniyat entar ka kobhurân, adu'aaghi orèng sè ahli kobhur. Tapè mon ta' entar ka kobhurân, neng kanto misalla, otabâ neng compo' ngaholè, nèka usaha sebbhut nyamana. Mon terro dâpa'a. Coma, mon sè maca panèka ana', na' poto. Na' poto maca Yasin, ta' osa khusus, nèka rèng seppona mèlo kacellapna. Dengan syarat, ana' sè pas onènga maca Qur'an, sè pas onènga aghâma, nèka rèng towa ikut campur dâlem na'-kana' sè pas onènga. Dâlem ikut campur kowa bisa kalabân malaè dhibi', rèng seppona sè malaè maca Qur'an, sampè' maca Yasin, onèng tahlil. Otabâ mon ta' maca malaè dhibi', èsabâ' ka madrasah, èsabâ' ka pondhuk, pas sè abiayaè orèng seppona. Nèka jhughân mèlo kacellapna. Tapè mon orèng seppo ta' noro' sakalè, ghi' ta' mèlo. Ta' mèlo. Dhâddhi, mon menurut ulama, mon na' poto sè ngalakonè amal bhâghus, orèng towa mèlo kacellapna. Lah, maka kita nèka disunnatkan. Disunnatkan mon lèbât neng kobhur nèka ngolok salam. Ngolok salam. Maka Imam Sufyan Ats-Tsauri nèka adhâbu, "Tandhâna orèng cerrè' nèka bâdâ duwâ'." Tandhâna orèng cerrè' bâdâ duwâ'. Nomer sèttong, orèng cerrè', ciri-ciri orèng cerrè' èngghi panèka mon adu'a, adu'a ka kadhibi' malolo. Ta' toman adu'aaghi rèng laèn. Nèka orèng cerrè'. Du'a marè solat, ta' toman adu'aaghi tatangghâna, ta' toman adu'aaghi la-bhâlâna, ta' toman adu'aaghi dhisana, ta' toman adu'aaghi naghârâna. Nèka cerrè'. Maka dianjurkan bân dhâbuna Kanjeng Nabi dijamin orèng sè adu'a, adu'aaghi rèng laèn. Pas orèng sè laèn èdu'aaghi ta' onèng, nèka istijabah. Istijabah. Ghi mon sè andi' santrè, sè andi' morèd, ghi santrèna du'aaghi. Dhâddhi, mon orèng sè coma adu'a bân dhibi' malolo, termasuk orèng cerrè'. Dhâddhi, orèng cerrè' nèka bânnè coma cerrè' arta malolo, bânnè coma cerrè' dhunnya malolo, tapè dalam hal aghâma, sè èmaksod jhughân orèng cerrè' nèka jhughân orèng sè ta' toman adu'aaghi orèng laèn. Sè nomer duwâ', dhâbuna Imam Sufyan Ats-Tsauri, orèng sè cerrè' panèka jhughân orèng Sè mon lèbât neng è kobhur, ta' adu'aaghi ahli kobhur. Nèka jhughân orèng cerrè'. Maka dianjurkan ketika lèbât ka kobhur, dâpa' ka kobhurân, "Assalamualaikum ya ahlal kubur, minal muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, wa inna insyaallah bikum lahiqun." Kan bâdâ kan du'a hadis nèka, bâdâ. Dhâddhi, poko' kassa, orèng kobhur kassa poko'. Bahkan, neng sèttong keterangan nèka, orèng kobhur nèka mon segghut maca Fatihah, neng è man-ka'emman, bâdâ kobhurân maca Fatihah, kobhurân Fatihah, salam, nèka mon orèng sè nèka matè, èambâ', ya, Bu. Oh, embâ'ân lambâ' sè lako ngèrèm. Ya, ghi. Ngèntèghân, oke. Mandhâr ghi' abit ta' ghi. Ta' terro dhuli ambâ' nèka. Mandhâr ghi' sè hadâ kabbhi nèka. Bâdâ lambâ' nèka sèttong carèta. Nèka Kèyaè nèka, kèyaè nèka setiap mèyos nèka maca tèng bâdâ kobhurân ngolok salam. "Assalamualaikum ya ahlal kubur. Assalamualaikum ya ahlal diyar, minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, wa inna insyaallah bikum lahiqun." Nèka tèng la dâpa' ka dâlemma kèyaè nèka. Bâdâ orèng parappa'na asarèn, kèyaè nèka pas bâdâ orèng ngoca'. Ka jeddhing bâdâ orèng ngoca', paddhâng, paddhâng, bâdâ orèng paddhâng. Ngoca' sakalangkong kèyaè. "Sèra sampèyan?" "Ghulâ ahli kobhur, ghellâ' sè bi' sampèyan ngolok salam kassa." Dhâddhi arassa. Orèng kobhur nèka arassa bhunga senneng. Kèra-kèra sampèyan nèka parcajâ napa enten nèka? Sè mon ta' parcajâ coba matè ghâllu dhâggi'. Ghulâ ngolok salam dhâggi' neng kobhurna sampèyan. Lah, dhâddhi nèka salah satu tandhâna, salah satu ciri-ciri tandhâ-tandhâ orèng sè cerrè'. Lah, kemudian, sadhâjâ panèka, sèfat-sèfat panèka bertumpu pada hati, dâ' ka atè. Termasuk sèfat ujub, termasuk sakabbhiyânna sèfat nèka bertumpu tergantung atèna. Lah, atè panèka ibarat mon perbandinganna sèttong karaja'an, atè nèka rajana. Neng sèttong bhâdhân nèka atè nèka rajana. Napa ca'na atè? Tanang nèka mon bi' atè èsoro aghuli, aghuli. Soko bi' atè èsoro atèngka' ka tèmor, ka tèmor. Mata bi' atè èsoro ajhelling, napa'a bhâjhelling ma'siyat, mangkat. Nèka anggota bhâdhân. Anggota nèka tentarana. Atè nèka raja. Sehingga napa, sakabbhiyânna gerak-geri'na bhâdhânna manossa nèka napa ca'na atè. Lah, atè panèka hakèkaddhâ bhâghus. Atè panèka hakèkaddhâ sobung sè jhubâ'. Atè panèka hakèkaddhâ sobung sè napa? Ngajhâk marènta dâ' ka bârâng-bârâng jhubâ'. Karena sering kita dengar nèka bâdâ istilah hati nurani. Thank you. Hati nurani. Hati nurani nèka ta' bisa dipungkiri, ta' bisa dibohongi. Tanang ngèco', umpama. Tanang ngèco', maka è lem atè pastè ngoca', "Arè kalakowan dhusa." Èngghi napa bhunten? Atè ngoca'. Colo' lèsan arasanan, mokka' kajhubâ'ânna orèng, parappa'na abhânta. Atè ngoca', "Arè kalakowan ta' bhâghus." Nèka napa bhunten? Lah nèka hati nurani. Maka ca'na orèng, hati nurani tidak bisa dipungkiri. Mangkana mon orèng, sabâ' jhubâ'ân orèng, ketika ngalakonè ma'siyat, napa'a bhâi sè èkalako, pastè è lem atèna hati nuraninya mengatakan ada kata-kata menyesal, kasta. Karena napa? Karena hakikat atè nèka lakar bi' Allah Ta'ala èsabâ' ka manossa sebagai raja, sebagai inti hakikat dari manossa itu sendiri. Sehingga mon manossa atoro' ati nuraninya, hati nurani yang paling dalam, insyaallah malarat sè ngalakona maksiat, malarat sè ngalakona dhusa. Tapè karna sakadhâng manossa panèka ditutupi oleh nafso, kala ka ghudhâ'na iblis, maka sakadhâng tettep ngalakonè maksiat. Lah, atè panèka, dhâbuna Imam Ghazali, nèka bâdâ sè ghâli, bâdâ sè lemmes, nèka atè. Atè sè ghâli èngghi panèka atè sè malarat èajhâk kaangghuy kabhâghusân. Atè sè malarat makè èajhâk, èbâlâi, ta' ghellem, nèka tamaso' atè sè ghâli. Sedangkan atè sè lemmes, atè sè napa? Atè sè lemmes èngghi panèka atè sè ghellem noro' èajhâk kaangghuy ngalakonè kabhâghusân. Nah, kadhi ponapa carana kaangghuy malemmes atè sè ghâli? Èngghi bânnya' carana. Carana bânnya'. Ghi tamaso' napa? Ghi tamaso' kalabân ngèdingngaghi mawaid, ngèdingngaghi pètotor bhâghus, ngèdingngaghi pangajiyân. Tamaso' kalabân maca Qur'an. Tamaso' kalabân adzikkir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb dzikkir panèka panas. Dzikkir panèka panas. Itu kaulâ pernah menyampaikan. Dhâddhi, mon orèng atèna panèka ghâli, bisa èpalemmes kalabân dzikkir. Bisa èpalemmes kalabân dzikkir. Lambâ' è Lirboyo ghi' bâdâ almarhum Gus Maksum, nèka beliau nèka narèma pengobatan pecandu narkoba. Dhâddhi orèng-orèng sè kecanduan narkoba nèka, salah satunya mon terro bârâssa nèka bânnya' dâri man-kamman, dâri Banten, bahkan dâri Sumatera nèka èghibâ ka Gus Maksum. Napa ternyata pengobatanna? Ternyata bi' Gus Maksum nèka salah satu pengobatannya nèka èsabâ' neng ghunong, kennengngan seppè, neng tengnga sabâ, nèka kol 12 malem pas adikkèr. Adikkèr èpakajâ, "La ilaha illallah, la ilaha illallah" kabbhi. Sampè' 2 jam. Sampè' 2 jam. Sè atowat nèka. "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Fokus konsentrasi. Nèka 2 bulân bârâs. 2 bulân bârâs. Lah, ternyata manabi pèkkèr lerres, kalabân dhâbuna Imam Ghazali bahwa dzikkir nèka panas. Bisa malemmes atè sè ghâli. Bisa malemmes pèkkèran-pèkkèran sè ghâli. Sehingga salah satu cara kaangghuy menghilangkan penyakit-penyakit hati, napa bhâi? Ikhlas, napa? Dendam, hasud, sombong. Salah satunya èngghi panèka kalabân cara adzikkir. Hadirin, hadirat para rabu, dhâddhi nèka sè terakhir nèka, sapa-sapa orèng dhâbuna Kanjeng Nabi sè lèbât neng kobhurân, kemudian pas maca, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, wa huwa hayyun la yamutu, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Maca nèka, maka kobhurân ghâpanèka bi' Allah Ta'ala èpatèra'. Pas orèng sè maca èsapora, kemudian ètolès sèbu-sèbu kabhâghusân, èangka' dârâjhâddhâ 1000 dârâjhât, bân èkosot 1000 kajhubâ'ân. Èangka' dârâjhât nèka maksoddhâ dârâjhât mongghu Allah. Dârâjhât mongghu Allah, bânnè mongghu manossa. Karna mon orèng sè molja mongghu Allah nèka terkenal, terkenal di mata makhluk langngè'. Terkenal di mata makhluk langngè'. Di malaèkat misalnya bâdâ orèng nèka, bâdâ orèng nyamana Zaid. Zaid nèka tèngghi dârâjhâddhâ mongghu Allah. Maka sakabbhiyânna makhluk langngè', malaèkat sè langngè', kan bânnya' malaèkat nèka, langngè' nèka malaèkat. Nèka onèng kabbhi, Zaid nèka tèngghi dârâjhâddhâ èangka' sareng Allah. Lah, sè èkaparlo bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan sè cè' pentingnga panèka tèngghi dârâjhâddhâ mongghu Allah. Tèngghi dârâjhâddhâ mongghu Allah sehingga terkenal di mata makhluk langngè', bânnè terkenal di mata makhluk bhumè. Mon terkenal di mata makhluk bhumè, ghi palèng ghi la terkenal. Ghi omor, ghi palèng la 60 taon, 70 taon, la matè, la tadâ' terkenal pon. Bahkan, sakadhâng terkenal nèka sakejjhâ'. Ca'èpon orèng ka'issa, setiap orang ada masanya, setiap masa ada orangnya. Mangkèn terkenal bisa jadi 10 taon lagi la tadâ', la èlang. Jika mon terkenal di mata makhluk bhumè. Tapè mon terkenal di mata makhluk langngè', karena bi' Allah èangkat dârâjhâddhâ selamanya, apa nih? Selamanya. Maka kita berusaha dâlem saarè samalem maca Qur'an, adzikir, awirid, sholat berjemaah, maca Qur'an, termasuk hadir ka pangajian, ya kan, bagian dari upaya. Bagian dari upaya kita kaangghuy karaddhu dâ' Ghustè Allah. Nyo'on dâ' ka Allah, samoghâ tetep èparèng tetep istiqomah, èparèng hidayah. Hadirin para rabu rahimakumullah, saka'ènto sakadâr pangajian è malem mangkèn, pamaosan kitab è malem mangkèn, samoghâ ponapa sè kita bicarakan molaè ghellâ' ka'ènto dhâddhiyâ ilmu sè manfaat sè barokah. Tetep èparèngè tambâna iman, èparèngè tambâna pangatako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma iftah alaina hikmataka wanshur alaina rahmataka wa dzakkirna ma nasina birahmatika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarraqan mubarakan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan aw matrudan aw mahruma. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilmi. Allahumma ya Allah, Allahumma ij'al fi qalbina nura, wa fi sam'ina nura, wa fi basarina nura, wa an yaminina nura, wa an yasarina nura. Allahumma ij'alna nura. Allahumma ajirna minan nar. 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 Allahumma adkhilnal jannah. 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 Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wakhtim lana bi kamalil iman ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Al-Fatihah. A'udzu بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.